Mena ne, pebangpeu, achu du, hegui ze, Hera gu hingnam, lusi dai ra, Hera tâtew si dai ra hangge, pehî yibe, meeting mai ge, apuipeu tew ze bamme, a ramename ne, sui samai ze, peize, rasam sa heli rai dai ra hangge, kai dai ke lei ze kai ze bamme, zane program committeeme, zane namai gu function chairman, secretary, nangnui ’ntew na zu, a suibe, a lungwangchangbe, pei gai de lei. Zane namai rasam sa rabe ze, Christian maturity kau ne sa rabe sam de lei, a gu topic ze, pelam za, Believer's goal, cheu lei. Kenei puipeu ne kaheguibe, zane kenei puipeu ne rekha ze bamme, pie ze bamme, wang rabe hangge pie ze bamme. Rasam ze sa lau kaibe ziegene, aize Christian maturity dibe kau, zane kechîngme kau, experience lube kau, zane keneibe ge chokbe kau, zane kedeiperei lungme sie ge du tew lube kau, penui ringting ge success tew lube kau, ’ntui ’nrui lube kau, ziemmena lungsangpungbe kau, kapelingbe kau, leaders kibe kau ne sa rabe topic lei, aize pelama, ’nripat lube chang, believers, heu lei, kanum puipeu, zane kenei puipeu, cheu lei, kenei puipeu ne gui ze pie ze bamme, kû ze bambe, rasam ze sa ra khabe ziegene. Aize Christmas mai ge lei ze a gu topic ze kecheîne deitau liang deitau gai de lei. Zane anui gu speaker, zimai mui ge sapeu de lei ze a gu topic ge kecheîne deitau liang deitau de lei. Kane seru a gu topic lui sai sui ze, committee ne teleu sai sui ze i sau ra hangge chang gu lei. Chichene i deitau ra hangge chang gu lei. Aize text, rasam kiabe pui ne, text ze kiabe kai na, zane, a gu message kangabe tew ze ge, mipui nung ramme, anui pui ram ne lei ze, heleu keyibe gene, tew kai ne lei, aize su message ngandibe de lei. Paulbe ne, nang ka rasam sau pui ne, rasam kia pui ne, kia ze bam ze. Paulbe ne pe hangge crown, heguang peichup, la de lei ze, Paul ne heguibe ze, pa lungsang sing gene, zene, pa ’nnum tibrip ze a hangge crown, heguang peichup ze la de lei, ze pa ne ’nnum sing, ze chi sing lu ze bam de lei. Keringbe za, nang tâtew, a tâtew ne mak lei, Christmas mai lei sai lei. Keringbe lu rabe, kacheube za, a tâtew, nang heraki ge wang aibe ziegene mak lei. Zaine, nang peipat kaibe ziegene mak lei. Tâ yibe dai kie mei, tewbe leine ze mak lei, kane, Hera kanggiabe. Zaine nang keneibe ziegene, nang keringbe ’nripat ra hang ring bam za ngau gu lei. Kane, namai gu za hetua, cheu lei. Zaine namai gu za keneime ne kaheguibe, cheu lei. Chibe ziegene, i ring bam lam za sa mak ku da, kane hetua lang ge, i sa ra hangge chang gu lei. Zaine i topic luigum ze, i heleu tew gu lei. I heleu tew si kau mak ka. Kane topic luigum ze wang rai rabe hangge rekha ze, wang rai rabe hangge hegui ze bambe leu. Ze i tew ra chang gu, aipau ze, pau leu ze. Tattibe ge, tatrai kamnime, apau apai tew ze bamme, apui apeume, sikiname, tatrai kamnime, zane ngkeu ne ze, apeu, pa tat ta, zane i graduation lai lu ze wangbe ge, Christmas i kum kat tew lei. Christmas tew lu ze ngkeu dege kilung ge apeu ne, pa kaheguibe ze a ta ga rai lei. Kau tew nang heleu tew mak lau, cheu lei. I pe sam ze, kakai ra hangge i ga ze neu mak ta ne lei. Chize i apeu pau pung ze bam lei. Heleu tew mak ze i, chilame, a gu ministry tew ra hangge i tat dai di de lei. Zane message lei ze i peka, peka kasai lei, kane i heleu tew ka mak lei. Leuse du namai, kaheguibe, apui peu sikina ramname, anui sai ge tattibe ramme. Anui pikangge bam ze bam ram zu, ning taube tew ze i, leu, English leu ne, tew ra chang lei. Zai tew rap suage ne, rimba ze rang ai ra da. Anui tinggîm Anui ringting tebeitewbe ze loi wang zi gu de lei. Anui hedau dai mak lei dizai â, tinggîm namdi gene hedau dai mak tâne, peluî yibe, geukam yibe gene anui hedau dai mak lei dizai kelam tinggîm ki ge, aipau kedeirei ge anui hereu ze ’nran bam lei. Tinggîm ge anui hedau rabe bâm lamui lei, keringbe ’nggeuki ge zeu. Chige ka'nchâbe herapâbe tîm mak pa bam lei, zai chige karimnabe bam dai ra mak lei. Penui ne sa lei, anui ’nggeugiam ge hedau gu lei. Mâdau de chi tinggîm gei ze tingkai kemane tewham dai ra mak lei. Zai penui ne sa lei, anui tinggîm suiyibe bam, suiyi bam gu lei. Hereu lube châng dezai, ningdaulakbe bam ge anui sau ’ntak ze bam gu lei, ze heleu rimba ne rang lei. Track ze ’mpha kai da. Maka meruak lei ki kam da, Christmas ge leu, meruak ki seube ge, lung ge che lu kat, kanrangbe tewbe zat kai na ki sek la ta de lei. Eu zene nangnui ne meruak ki zan rung hang lak dezai le nangnui ne chu beer tew hau ra de lei, kacheube ze rang lei. Track ze ’mpha kai lau. Soon we come to the end of life's journey, and perhaps we'll never meet anymore. Till we gather in heaven bright city, far away on that beautiful shore. If we never meet again this side of heaven, as we struggle through this world and its strife, there's another meeting place somewhere in heaven, by the side of the river of life, where the eternal roses bloom forever, and where separation comes no more. If we never meet again this side of heaven, I will meet you on that beautiful shore. Oh, they say that we shall meet by the river, where no storm cloud ever darken the sky. And they say that we'll be happy forever and ever in the wonderful sweet by and by. If we never meet again this side of heaven, as we struggle through this world and its strife, there's another meeting place somewhere in heaven, by the side of the river of life, where the eternal roses bloom forever, and where separation comes no more. side of heaven. I will meet you on that beautiful shore. I will meet you. I will meet you on that beautiful shore. Aize, tinggîmki pie ze, namai gu sampui, zene namai gu theme ge rau bam ze, heavenward. Anui tinggîmki pie ze bam lei, cheu lei. Tinggîmki miebe, tinggîmki pie ze bambe, tat ra hangge, wang ra hangge, anui hebui ze, kuâ ze bambe. Aipau heleu rimba ne raube ze, anui namai kedeiperei ge lung ze bam ze, anui hedau dai mak leu zaine, tinggîmram gene anui hedau dai gu lei, ze cheu lei. Chine anui tat rai dibe du ningtau ze tew ze, ningtaube tew ze i, pau leu ze tew gai de lei. Namai, anui gu text ze, Paul gu nâlangbe message, Timothy hangge, pa ne rau gai kau de lei. Paul ne sa ze, Hera tewbe ge gum ze, peipat kai rabe riâ hangge, I â bam di kau de lei. I tat rabe hî wangchang de lei. Keyibe herei ze I herei tew lu de lei. I â teri ’nzu kam lu de lei. I â nei lu de lei. Chunagene seu ze a hangge kapelingbe crown guang peichak kaikuâ la de lei. Chize heguang samrambe katelingbe peu ne chipau mai ge ketuabe hî achu pei ra hangge zeu, zai liârabe ze ka'nchame leine hangge lei, ze kacheu lei. Zane i, Second Chronicle gene du i pa pa kai ra rei da. Second Chronicle 15 gu 7. But you, be strong and do not let your hands be weak, for your work shall be rewarded, kacheu lei. Kane nang, nang ba rangga keu mak ze bam lau. Kane pugireu ze tew ze bam lau. Pelama, nang tew gaibe hî ze la daseu, kacheu lei. Aize anui kanum puipeume, zane Khrista zu ’nnum mai lume, ane anui mâ tâtewbe ge hing mak ze, kugireu ze anui tewgu ra de lei. Paulbe ne tewbe gum ze, pi ke kanggabe ki ra. Tinggîm ge pengeu di ze bambe peu, ka'nchibe anui Rapeu Tingwang. Ning bangpeu, nang bam ka'nchibe bam ge I sap ze lamui lei. I napoine lei, kemieme kau lei, hemuime kau lei. I ning rasam sang ngam lak lei. Nang teri gai mak ze, zane nang ne sap teri gai mak ze, sa teri gai mak ze, I kat kechu tewguibe ga lei. Chidaze, peize, a lei ria ka'nzeibe, a maningkibe pei gai ze, peize ka'nzeibe ge sapbe ngam lu ra hangge, nang gu pumchi ranchi pei gai, ’ngking ramme, a puipeu sikina, aige wang gai ze bamme leine ge, peize nang gu herui ne, tâ ning dau lakbe tew lau, pehî leine ze ning dage pei gu kai de lei, Jisu Khrista ziegene. Amen. Before anything else, preparation is the key to success. Mi kaningbe, wangchang gai rabe ane, mâ suane, kedalube, ze ’mpui de lei, ze Alexander Graham Bell ne sai lei. We fear the future because we wasting today. Namai anui ne mâ ramme, tew'nsia tew ’ngga nibe ze, ziegene wang dai rabe future hangge anui tenang ze hing ze bam de lei, ze Mother Teresa ne sa de lei. Anui ziemmena kedeiperei ge lungbe ge, anui mi ka'nchibe, mi luneibe, mi kaheguibe, misongga ze lam lei. Zene tatneibe bam lei ze lamui lei, luneibe put lei ze lamui lei. Aize nang tatneibe bam ze tatsang lu de mei, luneibe ze nang luchang lu de mei, zai tewneibe ze nang tewchang lu de mei. Anui kedeiperei ge piwang aibe luage, mi gu gau, mi gu heguibe, zene mi ka'nchabe, mi gu rakha. Ze, peu wang dezaine, mi ziemmena ze mâ kie ra mak lei. Success tew lube kau ze mâ kie ra mak lei. Kau tâtewbe ne anui ringting ge success tew lak lau. Aize i sara ge, sara hangge ngarubi bam de lei, pelama, ringting ge i success tew lube peu chang makbe ziegene. Zane i ne chakpat kaibe ze, there are three main factor. Anui wangchang lakbe ze, railangbe ge, lack of commitment and perseverance. Cheu lei. Anui dage commitment. Anui lung ne hezuâ gaibe, tew ra hangge commit tewbe, tew ra hangge de lei ze anui lung ne sing ne hezuâ gaibe gabe. Zane, anui dage hereu liechibe. Anui ngam lak leu se du, fail tew di leu se du, hereu ze bam leu se du, wangchang lak bam leu se du, tew ra rei de lei ze continue tew daibe. Anui dage hereu liechibe gabe ziegene. Nâu pa kenabe ge lack of preparation and strategy. Anui dage mâ kakedabe, zane, kanrangbe gabe ziegene lei. Lack of focus on or expectation. Anui dage mâ kanchatbe, zane kaheguibe gabe ziegene, anui gu goal, anui gu rekha, anui ne hegui ze bambe ze wangchang lak de lei. What is your purpose of life in relation to God as believers? Nang keneipuipeu chang lube luigum ze, Hera hangge ndaigumbe ringting ge lung gai ra hangge kaning lau. Mi hangsame ne Hera ki tatpat ziegene, I kanumpuipeu de lei, I Hera hangge tâtew kamibepeu de lei, ze ning ze bam lei. Zane, mi hangsame ne peipat kaibe ne, I kanumpuipeu de lei, keneibe puipeu de lei, I Hera hangge tâtew kamibe puipeu de lei, ze mi hangsame ne ning ze bam lei. Zane mi hangsame ne Holy Communion, Hera deseutewbe, zane, baptism, baptize tewbe ziegene I Hera kanumpuipeu de lei, Hera hangge I tâtew kamibe puipeu de lei, ze mi hangsame ne ning ze bam lei. Airamme ze, anui Christianme, zane anui kanumpuipeu ne tew rabe thau, zane Hera ne command pei gaibe ramme de lei, tew mak dau lakbe tâ de lei, kane aibe ramme rune wangchang lak rei lei. Nang keringbe ze ndaikau hang lau, zane chau hang lau. Seu lei. Anui ringting gane, nnum mak zingbe gene pat la leube kau mak lei. Nnum mak zingbe gene bam la leube kau mak lei. Kane nang ringting, a ringting ze pethâu bam ze bam la leube kau lei. Zane pelam bam ze nang ringting, a ringting bam la leu kau lei. Zane nang ringting, a ringting ze pegie bam ze bam la leu kau lei. Aize Hera ne pegie bam ze, pethâu bam ze, nang chu achu ndam gai kau de lei. Pa gu purpose bam ze ndam gai kau de lei. Zane pa gu plan bam ze ndam gai kau de lei. Hera ne anui ringting runne mak ze, ziemmena runne mak ze, kaurui kaurui lei ze ndam gai lei. Zane non-living thing, kechaibe ramme lei ze misongga ze ndam gai kau kau lei. Chize Hera ne chikam ngau kam ze lamui lei. Henamei lei ze sua mak lei, chingdi lei ze sua mak lei. Nang chu chikam, nang telung chikam ze Hera ne lamui lei. Hera ne nang chu achu ndam gaibe za, pechu tua ra hang, pe gua tew ra hang, pe lang tew ra hangge ndam gai kau de lei. Zane Hera ne luneibe ze, pechu hung ze bam ra hangge lunei lei. Zai Hera ne luneibe ze, anui hangkatne hangkat chu misikina zu hung ze bam ra lei ze Hera ne luneibe de lei. Anui ringting ge pethâu dilangbe ze Jisu Khrista ne rang gaibe lamui lei. Aize Marka 12 gu 31 ge pie dezaine, zai Tingwang ning Rapeu ze ning lung leine ne, zai nang keringbe leine ne, nang kaningbe leine ne, zai nang ranchi leine ne hung ra lei, seu lei ni. Zai pakenabe ge tew se, ning runne ningchu hung gum ze, ning kiningpeu ze nang hung ra lei. Aibe ramme suane hingde kedibe, kedabe, ga de lei, seu lei. Kehungbe, kangiabe, kacheube ze, ilangbe, hulangbe, dilangbe, chang di de lei. Pelama, kehungbe peirei ga de lei. Kehungbe, kacheube ze tinggîmram gene wangkeu raibe de lei. Aize Hera ne nang chu, achu, pelam bam ze, Hera du hung ze bam gum ze, Anui sikina, anui kekat chu hung ze bam ra hangge, Hera ne nang chu achu ’ndam gai lei. What is your confident expectation from God in both present days or in the days to come as believers? Nang kanumpuipeu, changlube luigum ze, na kalung ze bambe luage du, zaine wang dai ra luage du, nang Hera dagene, ’ndaikau kaheguibe bam lau. Apostle Paul ne rang ai ze bam lei. Kibe herei ze I a herei tei lu de lei, ’ngka pa ki lui de lei. I a teri ’nzu kam lu de lei, ku lei. I a nei lu de lei, chuna gene seu ze a hangge crown, heguang peichop ze, kaikua la de lei. Aize heguang peichop ze a hang runne mak lei nui, ze ku lei Paul ne rang ze. Kane, chugume, Jisu Khrista wang dai ra hangge, hegui kua ze bamme hangge crown ze, heguang peichop ze pei gu lei, ze Paul ne ku ze Timothybe hangge encourage tewbe kau de lei. Pa gu final letter tew ze, final message tew ze, Timothy hangge rang ai kau de lei. Paul ane pa kedeiperei lungme ting, zane pa kedeiperei ge bam bamme ting, hetua hangge si luai kam de lei. Tâ yibe kacheube ze tew luai kam de lei. Keringbe lu luaibe runne mak ze, tâ yibe lei ze misongga ze tew luai de lei. Namai nang tâ yibe misongga ze tew le bui lei. Anui pesuame, pechaime pie dai ke lei. Nang tâ yibe misongga ze tew bui lei. Kane nang keringbe lu tau rai ma bam lei zai a. Nang namai heraki tat ze bambe, kechârangkâng nang peipat kai ze bambe, zane herasi gu ritual tew ze tew mak tu lak ramme nang tew ze bambe leine ze peruanggabe hemi ne ru tu kam ra hangge chang gu lei. Kane Paul za, pe tage keneime du la de lei, cheu lei. Kanumme du la de lei. Zane na kai ne tew ze bambe ze, a ta ramme lei ze luai kam de lei. Ya chai ra hangge ready ge la de lei. Zane, chaibe mai ge, Khrista taige wangbe mai ge, a hangge hetua keyibe la de lei, ze Paulbe ne, Apostle Paulbe ne, rang ai kau de lei. Nang lei ze Hera dagene hetua lu ra hangge, ’nnum ze, hegui ze, kua ra chang de lei. Railangbe ge, believers' goal should be to put strong commitment and perseverance. Anui keneipuipeu, rakha, ane milung gene tew ra hezua gaibe, zaine hereube sa mak ze, ’nduatat ze, bam ra lei, zeu lei. What is true commitment to God? ’Ndaikau du ze Hera hangge hezua gaibe ze ku lau. Zai how to be committed to God? ’Ndaigum ze anui Hera dage hezua gai ra lau. Commitment ane, i ne tew neibe lua tew, tew gai lakbe lua ta di, kacheube kau mak lei. Commitment kacheube za, nang lungsing gene, a lungsing gene, i tew ra de lei, ze, hetbe kaibe, accept tewbe, du rang kau lei. Zane, i, a kangpeu hangge, a kangpui hangge, hangke hangge, i tew ra de lei, i pei ra de lei, commit tat tewbe, du rang kau de lei. Naka anui lung ze bambe kedei ge ze commitment seube ze chamsang cham ze la lei. Nang kangpuipeu ne nang chu ’nnum tew ta de lei. Kirei kikang ne kat-kat ze ’nnum tew ta de lei. Zane penâu penapeu ne kat-kat ze ’nnum tew ta di ze divorce rate, penâu penapeu tabe, penâu penapeu katamakbe rate ze kedeiperei ge ’ngkeu chu mui de lei. Mi gu co-workers, mi ne tâtew kansamme, michu kat-kat chu ’nnum tew ta de lei. Zane mi sikina kechangbe kat-kat chu ’nnum tew ta de lei. Ziemmena ramme pe gu heraki hangge committed tewbe kau chamsang cham de lei. Zane ziemmena ramme Hera dage committed tewbe kau chamsang cham de lei. Henai anui ne lung ze bamme kedei ze truth commitment, kapelingbe, tâtew ra hangge nang sang ze lamui lei. Nang tuinruibe success tew lube kau chang nei lei di na. Zane nang kaheguibe, hegei tenaibe bam nei lei di na. Hera dage nang lung ze commit tew ra, hezua gai ra hangge chang de lei. Nang gu commitment bam ra hangge chang de lei. Anui Luke 9 gu, chapter 9 gu 57, zane 57 gene, 62 ge pie ne chi gu lei. Jisu Khrista pa kenieme nu ngua lu ze ’mpuiki ge tehang luage, mi hangkatpeu ne Jisu Khrista taige wang lei. Ei, heguang gau, I nang chai sui gu lei, nang ne takai bam sang ne ge I tat gu lei, seu lei. Jisu Khrista ne katew lei ze ka lau. Misrung â pe ki la, zane ’nrui ne pe chip la, kane mina napeu pei ’mbie ra bam hangge ga lei, ze bei lei. Zane mi hangkatpeu ta ge Jisu Khrista ne sa dai lei. Ei, a chai sui lau, seu lei. Chi mina hangkatpeu ne sa ze, apeu chai dibe je I ’mbai ra hangge funeral service hangge I tat rai gu ri lei, seu bei lei. Chige Jisu Khrista ne sa ze, peize kechaime du zua, chaibe ne pei pai du lau, seu bei lei. Zane mi pakechumpeu, mi hangkatpeu dage Jisu Khrista ne sa dai ze, a chai sui lau, seu bei lei. Seu luage, I nang chai sui gu lei, kane a ki ze farewell, rimna dai ra hangge I tat ku rei lei, seu bei lei. Chibe luage Jisu Khrista ne sa ze, mi ge du kebui kepeu ge pe bam bie gai lu ze, chai ’nri pei kau a, tinggîm heguang kedei chang lak lei, ze seu bei ta lei. Aipaume dui ze Luke ne record tewbe ze mina hangchum lei. Mina hangna du, hangna zene, Jisu Khrista du wang lu ze, I nang chai sui gu lei, ze mina hangna ne approach tew lei. Mina hangkatpeu du ze Jisu Khrista ne a chai sui lau, ze ku lei. Kane, aipau bau ze hangchum ze, penui excuse tew zi ze, aipau bau hangchum ze Jisu Khrista chai sui chi lak ta de lei. Penui tage commitment gabe ziegene, Jisu Khrista chai du sui nei, zane penui ta lei ze tew nei, zeube ziegene penui Jisu Khrista chai sui chi lak ta lei, zeu lei. Zane rasam kat lau mui lei, kebakpui nai a ’nruipui rasam lau mui lei. Kebakpui nai a ’nruipui ze, penai a na kat mai a ngua ze bam lei zeu lei. Zane chi kebakpui ne ’nruipui ze ngua lu ze ’mpuiki ge keu lei. ’Mpuiki ge keube luage signboard penai a ngau de lei. Chi ’mpui tai ge da ze bambe signboard kai ze ketew lei ze rawai lau. Chi signboard kai ze rawaibe zene, kelaksiame hangge teseu kie gai lau ze signboard ge ra ze bam lei zeu lei. Chibe luage ’nruipui ne sa ze, hei, kangpeu, kebakpui gau, anai a kelaksiame hangge tew sak kei ra nang de lei, zeu lei. Chibe luage kebakpui ne eu lei, teseu kei ra de lei, zeu lei. ’Nruipui ne sa ze, nang ne hemei pei ra de lei. Zane I ne a bum, ’nruibum ze pei ra de lei, zeu lei. Chibe luage kebakpui lei ze eu lei, I ne hemei pei ra de lei, ze pa hezua gai lei. Kane ning de si gai dai dege, kebakpui ze, mang lei, peu mang lei za. I a hemei pei ra ka da, a pum ta lui ze pei ra ka da, hemei pum lui ze pei ra ka da, nang a nang bum, ’nruibum rinne pei ra ka da, nang a nang gu share, se rinne pei ra ka da, zeu lei, zeu da ze, dau lak lei, zeu lei. ’Nruipui ne kebakpui rasam ne sibe ze, ’nruipui ne pei ra kabe ze pe bum, ’nruibum ze pei ra ka lei. Just involvement. Kezau aibe. Zane kebakpui rasam ne chibe ze kebakpui zene full commitment. Strong commitment pa ne pei kam gaibe pe pum lui pei gai ra kabe ne, pe pum lui pei gai ra ka de lei. Aize kebakpui ne ’nruipui rasam ne sibe ze, ’nruipui ze just involvement. Anui Christianme tew ge, pe zi hang ne Christian tewbe misongga ze ’nruipui gum ze lamui lei. Share tew gaibe, pe zi hang sang, pe zi hang ne Christian hang de lei ze commitment ga ze, mi lung ge commitment gabe, mi lung ge tew sing ra, Hera hangge pei sing ra, tew sing ra, seube ga ze, share. Kelum bam tat kelei ne kelum bam ma wang aibe, raki tat kelei ne raki ge wang aibe. Christian gu function, ritual tew phui gaibe. Kane, nang tage full commitment gabe. Anui Christian misongga lamui lei. ’Nruipui gu Christian tewme misongga ze lamui lei. Zane commitment seube ze, anui Jisu Khrista kenieme ta kede du anui chi lu lei. Jisu Khrista ne kelang aibe ze pa kenieme hangkereu kena lei. Kane commitment gabe ziegene mi hangkat za Jisu Khrista du zuai lu ze, perunne ngga di de lei. Kane mi hangkereu katme ze, penui commitment bambe ziegene, Jisu Khrista du tuibe mai, Gethsemane ge, tuibe mai ge penui luakat ka penui hing ai lei, mbai gai lei. Kane Jisu Khrista ringsu dai dei, pe kuâ seu lube chângge, penui hing ta de lei. Penui chigene Jerusalem gene herasam ze pau chu de lei. Penui ku ze hing mak ze, penui lungge commitment bam lu ze penui herasam ze pau chu dibe ze anui Jisu Khrista pa kenieme ramme ta gene lei ze anui ngau lei. Zane Apostle Paul ta gene lei ze anui commitment bam ze anui ngau lei. James 1 gu 12 ge, kakedakbe ge liechi ze bambe kau ze yi de lei, pa duipat lu dezai Hera ne pechu kehungbe je pei ra hetkaibe keringbe crown ze pa ngau gu daseu. Ze seu lei. Bible gene anui hangge rangkesi gai ze, ketei gai ze bam lei. Anui keneime puitat life journey za sekelabe puitat mak lei. Anui tatbe ge kahereube misongga ze tat dau gu lei. Miduanggabe lei anui misongga ze anui tat dau gu lei. Anui gu reka, anui gu gau, anui ne kaheguibe wangchang mak tane ge kahereube misongga ze anui ringting ge tat dau bam gu lei. Anui kedeiperei lungbe ze, mi gu reka, mi gu kaheguibe, mi gu gau bam ze, mi haimena bam ze lung lei. Anui ruage mi kaningbe, mi gu gau wangchang dibe kau lei ze bam gu. Zane, mi gu gau wangchang lakbe kau lei ze bam gu lei. Aize commitment, zane perseverance ne chang ra lei. Mi gu goal wangchang dibe kau ze, penui dage commitment zane perseverance bambe ziegene, hereu lichi lube ziegene, penui ta gu goal ze wangchang di de lei. Zane anui wangchang lak ze bamme, wangchang rai ra hang lei ze, anui gu commitment benai anui gu perseverance, hereu ze bedau lei se du, zane tat tibe ge anui ngam lak kai ze bam lei se du, fail tew ze bam lei se du, anui dage perseverance hereu liebe, i ngam lak se du, tew dai gu lei kacheube lungsui pung lu ze tewsu dai dezaine, anui dage anui gu goal ze, anui ne hegui ze bambe ze wangchang gu de lei, zeube rang ai nei lei. Perseverance kacheube ze Merriam-Webster ne definition pie dege, kahereube dau lei se du, zeu lei, wangchang lakbe dau lei se du, sau mak ze, tewte bambe du ze perseverance ze ku de lei. Zane anui herasam kat, anui Gospel Matthew 15 gu 21 gene 28 ge ruabe ngau lei. Gentileme pui pa keneibe liabe. Jisu Khrista pa kenieme nai a, Tyre kacheube nai a, Sidon kacheube bam ze, penui tatbe peluage, Canaanite nai a Jews mâ penui hereitewbe zat lei, ngkailakbe zat lei, kat-kat chu nguailakbe zat lei. Chibe luage Jisu benai pa kenieme tatbe peluage, Canaanite mpui pa wang lu ze, Jisu Khrista dage kiam de lei. Ei, guang gau, Son of David, David na gau, achu ngau nggia gai lau. A napui, pa hera kesiabe gene tewdau lak ze lamui lei, achu ngau nggia gai lau, ze, chi Canaanite mpui ne kie de lei. Chibe luage Jisu Khrista ze neu zu mak lei. Zane pa kenieme ne sa ze, ei, aipau pui du ze, peize anui dagene keli tuan lau, pei tuan lau, zeu lei. Chibe luage Jisu Khrista ne sa ze, I aipau kedei ge wangkeube za, achu lang gaibe za, Israelme ngganime hangge runne I achu a lang gai kau lei, zeu lei. Chibe luage mipuimi ne wang ze Jisu Khrista dai gene kellum dai ze, ei, a wangpeu gau, achu ngua gai lau, achu ngau nggia gai lau, ze mipuimi ne neu dai de lei. Chibe luage Jisu Khrista ne tâtew lei ze ka lau. Jisu Khrista ne sa ze, mi hena poine gu tingku lupat lu ze hetei poine hangge pei ra yi mak lei, zeu lei. Chibe luage mipuimi ne kak ze, Eu lei, wangpeu gau, ’nzei sang de lei nang ne sabe ze. Leusi du, heteipoine changbe, pampaupeu ne table ge tei lu ze tew terakeube ze teipoine changbe kuaitew lei, cheube lei. Chibe luage, Jisu Khrista ze ning dau lak ti de lei. Kananaimepui ne sabe sam ze ning dau lak ti de lei. Ning dau lak ti ze, Ei, mipuimi gau, nang keneibe tok sang lei nui. Peize nang ne luneibe luigum ze nang napui du ze peize nang kagene yi de lau, bei ze. Chipau hi sing gene, pe napui, rasiabe, chua ze bampui du ze lukat gene, tewmi lu ta lei, zu lei. Pa ze perseverance, aipau pui ze perseverance bamme, pa hereu liechibe ziegene, pe napui zu ze tewmibe ngau lu ta de lei. Nang i, hangkat ta kat ta kai ze, anui mâ yibe luneibe luage, hangkat ta kat neibe luage, hera ta kat kiebe luage, nai kat kie gai lu ze anui chai ngin dibe lamui lei. Kie ze bam luage, pei mak luage, anui chai ngin su kela ze bam lei. Give up tew su kela ze bam lei. Kane Kananaimepui a aize heu mak lei. Pa hereitewbe ze lei. Jews menai a, Kananaime hereitew ze bamme ze lei. Ngkat ze ngai lak ze bamme ze lei. Kane zane, pa approach tew ze pa ne kie ze bam luage, Kananaime pa Jisu Khrista ne neu pe sam kang mak lei. Pa kenime changbe, pechu keli chu ngau ze kam kau lei. Kane Kananaimepui ze give up tew mak lei. Kananaimepui ze neube ze sau mak lei. Pa ze ’nran ze tewgu dai ze bam lei. Pa ta ge wangchang lakbe bam ze bam lei si lu. Pa ne ’nran ze tewgu si daibe lei ze tewgu dai ze bam kau lei. Chibe ziegene, nalangbe ga, pa kahereube mi, pa ginglube mi ze, Jisu Khrista ne pe kuâ kakai ze, pa napui, rasiabe chua bampui du ze, tewmi lu ta de lei. Aine anui tâ yibe tewbe ge, lei mak ze tewtat ze bam ra, ging ze li ze tewtat ze bam ra, Hera ne nang hang hangge, ’nria gaibe, hetua ze, pehî wangchangbe mai ge, na hangge hangge, hetua ze bam gu de lei. Anui gu commitment benai perseverance ze ’ntane ’ngkeu gai ra mak lei. Peting pehî sing ge perachi ngau gu de lei ze Galatian 6 gu 9 sambam gene samria tew gai lei. Nang lei mak ze Galatian ne rang ze, nang lei mak ze tewtat ze bam lau. Nang ne tewtat ze bam di zai na, pa ne hî ni sing ge, seu lei. In due season, seu lei. Pa ne hî sing ge nang gat ra hangge ngau gu de lei, seu lei. Zane Job ringting, Paul, zane Jisu Khrista ringting gene du example kibe anui ngau lu lei. Penui dage kahereube, kakedakbe, mi tuanggabe, mi kehingbe tadau ze bam lei si lu, penui ze ging lu lie lume dui de lei. Penui ze crown lu tau lube bau de lei. Paul ze loss of loved ones. Paulbe ze, pe nam ramme misongga ze heleume rehangme chai kam ni lei. Zane pe gu kauring kauri lei chai kam ni lei. Pe gu heura misongga ze ngga kam ni lei. Pe pum kechangbe tewbe, pe ze, tewdulak ze bam dibe kau lei. Kane Paulbe ze pe dage commitment, Jobbe ze pe dage commitment bam lei. Zane pa keneibe bam lei, pe dage ngin ze bam lei. Chibe ziegene last ga de kau anui ngau rai di lau. Paul dage twice hingnam, Job dage Hera gu hingnam ze, dena ze pei gai di rai be anui ngau lei. Zane Paulbe ringting gene anui ngaube ze, Paul ze imprisonment, pa jail ge bam ze, zane even unto death, chaibe changbe pa hereu lie lube peu de lei, Paul lei ze. Anui tattibe speaker ne sabe lei ze anui seu de lei. Paulbe ze pa chaibe bam ze anui chising mak lei, Bible ge record tewbe du anui chising mak lei, kane Rome, Italy ge chaibe ze anui chi lei. Chize Paulbe ze pa, pe dage commitment bambe ziegene, hereu liebe lube ziegene, pa chai gai ze, hetua hangge hi lu ze, pa chaibe changbe ging ze lie ze bam kau de lei. Zane Jisu Khrista lei ze, even unto death on the cross. Jisu Khrista ne chaibe ze helingrei ge changbe pa ne hereu ze petansi ze pa chai di kau de lei. Jisu Khrista pechu ngaulang ram ne, deisa ze, zane sansia ze bam lei se du, pa ngin chak mak lei. Pa ze herei ngam lu de lei. Jisu Khrista ne pe peu gu mission ze tewphui gai de lei. Zane Jisu Khrista ne pe peu gu goal ze tewwangchang gai de lei. Believer goal should be to pursue or target the crown of victory. Lei. Keneibe puipeu gu reka â ne, duilube peichup kai ra hangge ’nran ra lei, zu lei. Hera ne anui keneime hangge tuâ peichup pei rabe, keda gaibe ze, mengeu lamui lei, seube Christmas mai ge anui king lu de lei. Mengeu ze, aipau anui hangge kedabe lamui lei. Aipau mengeu ruage ze, mi hangsama kena kechum lei ze, tuâ kena kechum lei ze, lutau ra kau bam gu lei. Zane mi hangsama, hetuâ kat changbe lutau mak ra kau lei ze bam gu de lei. Ring ze bam lei se du, hetuâ lutau mak ra kau lei bam gu de lei. Nang hetuâ lutau mak lei dizai na, kangngambe ze ngau gu de lei. Nang ring ze bam lei se du, kangngambe ringting ge bam gu de lei. Chine, mi haimena hetuâ mengeu lung ge ze anui lutau kam ra hangge, namai ’nran ra de lei. Namai â, anui Christian, kahenabe gu Christian ge anui sa mak lei. Kane Christian maturity tew dibe gu, zane anui experience tew lai lube gu, kanum puipeu lam ge sa lei. Keringbe hangge sa ta de lei, kane tuâ hangge namai â sa lei. Imperishable crown or uncorruptible crown. Ze ’ngga dai lak tibe, sia dai lak tibe, hui dai lak tibe crown. Ze lei, aize First Corinthians 9 gu 24, 25 ge anui ngau lei. Crown of rejoicing. Sui kanthabe peichup. Keraibe Thessalonica 2 gu 19 ge anui ngau lei. Crown of life, keringbe peichup, zebe ze, James 1 gu 12 ge, zane Revelation 2 gu 10 ge anui ngau lei. Crown of glory, pengêudibe peichup, First Peter 5 gu 4 ge anui ngau lei. Zane crown of righteousness, kapelingbe peichup, zebe ze, pakenabe Timothy 4 gu 8 namai gu sampui ge anui ngau de lei. Anui kanumpuipeu, me aipau dui hetuâ pe ze mengeu ruage, mi haimena hetuâ heguang peichup ze ngau ra hangge ’nran kam ra de lei. Imperishable crown, hui dai lak tibe, sia dai lak tibe, heguang peichup ze pei rabe ze chau hangge pei ra lau. Perunne pechu ’nzau makbe kau, self denial. Zane, hereu lie chu lube kau, perunne pechu latdei chi lube kau, self discipline. Bam chi lume hangge, imperishable crown, sia dai lak tibe, hui dai lak tibe, peichup, heguang peichup ze pei ra hangge, Hera ne, Jisu Khrista ne, anui hangge kedai ze lamui lei. Zane crown of rejoicing, sui kanthabe, suibe, peichup ze chau hangge pei ra lau. Aize pei rabe ze, Khrista hangge dui lube kau. Zane, herasam gospel share tew ze bamme kau, evangelism tew ge ze bamme hangge pei rabe, peichup hetuâ de lei. Zane crown of life, keringbe peichup, tu lei ze martyr crown ze du ku lei. Aize, keringbe peichup ze chau gume, Hera ziegene hereu lie ze cha gai dime hang. Nungka pa kenim ramme hereu lie ze cha gai dime hang. Paul ze hereu lie ze cha gai dibe peu. Azangme bau hangge pei rabe peichup de lei, crown of life, keringbe peichup zebe ze. Zane crown of glory, pengêudibe peichup ze chau hangge pei ra lau. Hera gu meli, rehei ze, rehei mi ze bambe kau hang. Example ge pastor hang. Gume hangge pei rabe peichup de lei. Crown of righteousness. Kapelingbe peichup ze chau hangge pei ra lau. Khrista pakenabe tew ze wangkeu dei ra hangge hegui ku ze bamme bau hang. Anui Khrista ze ’nnum gai lu ze, Khrista dai mai wangkeu ra lau ze anui ’nchat ze pie ze hegui ze bambe bau hangge aipau peirui, zane aipaube peichup, guang peichup ze pei ra de lei. Namai anui gu sampui, Second Timothy 4 gu 8 ze, Paul ne pe gu nâlangbe letter Timothy hangge raw gaibe ze, I â ne aipau kedei gene tat lu ze, Hera Tingwang peu taige bam de ra hangge ya kedaluai de lei, ze ku lei. Chuna â ne a hangge kapelingbe peichup ze kaikua la de lei. A hang runne mak lei, nangnui hang lei ze keda kua lamui lei. Khrista wangkeu dai ra hangge hegui ze bamme hangge keda ze lamui lei, ze kacheu lei. Keneipuipeu gu goal, pe gu target âne, hetua lu ra hangge, Khrista wang dai rabe mai hangge, anui â kuâ ze bam kau de lei. Namai anui hetua lu ra hang ziegene, keringbe ngau lube chang, hetua lu ra hang ziegene, anui petâ tew ze, peguâ tew ze, lim ze, peipat ze, petâ yibe tew ze, bam kau lei. Hetua lu ra hang ziegene, anui gu goal ze ai de lei. Crown of victory, kacheube ze, dui lube peichup, herei ngam lube peichup, kacheube ze, anui kai ra hangge, tewna hegui ze, nche ze, anui gu rakha ze, pie ze, bam kau de lei. Pakchume ge luibe da. Believer goal should be to keep focus till the end well. Chu lei. Keneibe puipeu âne, mâ luai mi gai ra hangge, nche pie ze bam ra lei, chu lei. Nang kakechîngpau paime tew ze bamme, nangnui pau rega kesang lei. Nangnui Hera dage commitment tew lu ze, hereu lie ze, namai riakchangbe hang lu ze, nangnui kellum ze bambe, nang chaname hangge kellum ze bambe, kechîngpau paime tew ze bambe, nangnui pau rega sang de lei. Aize, aigum ringting ge ngau tau lak ze, tarai kam de lei. Khrista wang ra hangge, nche pie ze bamme dui âne, penui ringting ze, luai mi ai gu de lei. Khrista wang dai ra hangge, nche pie bamme leina, crown of righteousness, kapelingbe peichup ze lu tau gu de lei. Nang tat tibe ringting ge, lungsia di ze bam le bui lei. Zene, nang tat tibe ringting ge, nang ringting ze lungchu sia ze bam le bui lei. Kane nalangbe ge, luai mi ra, nalangbe ga, luai mi ra hangge, nang nran gai ra de lei. Chube ge, tew kamime suane, luaibe ge, luai mi peu ne i lei. Anui gu English gu statement gene sa ze bamme. Kau lei, ngai zing ne ni kani. Well begun is half done, sebe ze. Kane anui Christianme gu ringting ge pie dezai na, anui tat tibe ga, chube ga, chu kasiabe nia lei. Hemui pung ze bam kau nia lei. Kane anui ringting ze luai rabe ge, luai mi ra hangge chang lei. Nang luai mi mak lei dizai na, nang ringting ze ngga ra hang du chang lei. Zene nang luai mi mak lei zena, nang ringting ze nang keringbe ngau bamme se du, nang hetua ngau la ra hangge chang lei. Chine, anui Christian ringting âne, nang tatchu nsia ze bamme se du, luai mi ra hangge chang de lei. Anui Hera gu purpose, Hera gu plan ze, tewphui gai ra, nang tew zu lau. Nang gu goal ze, wangchang gai ra hangge, tew zu lau. Khrista, Jisu Khrista, second coming, wang dai rabe hi, âne mi de chi mak lei. Zene nang ringting, kam gai rabe hi lei ze, mi de chi mak lei. Nang kakeda rabe hi de lei. Nang ka nang gu rakha, nang gu goal ze, tewphui gai rabe hi de lei. Nang ka nang hetua peichap lu tau rabe hi de lei. Nang ka nchepie ze bam rabe hi de lei. Anui, hename ramme lei ze. Nang ringting, a ringting. Lungsia kam ni ze bam ne bui lei tat tibe ringting ge. Kane, zane, nang gu rakha, nang gu goal lei ze, success tew mak ze, wangchang lak ze, bam ne bui lei. Nang runne, regret tew ze, bam ne bui lei. Nang runne, nang sie chai ze, bam ne bui lei. Kane anui Rapeu Jisu Khrista ne, nang chu hung lei, ze lamui rei lei. Zane, nang chu lu nei lei, lei ze lamui rei lei. Nang chu ncha lei, ze lamui lei. Zane nang gu hemui ze lung gai gu lei. Jisu Khrista ne, na hangge, hetua pei ra hangge, kuâ ze lamui rei lei. Jisu Khrista ne nang gu goal ze, tew ntui rui gai ra hangge, namai kuâ ze lamui rei lei. Jisu Khrista ne na hangge, ham dai makbe, hui dai makbe, sia dai makbe, peichu pei ra hangge, keda ze lamui rei lei. Lu gai rabe, accept tew gai rabe za, nang i de lei. Lu tau ra hangge, Khrista dage anui wang ra hangge chang de lei. Khrista dage commit tew ra hangge chang de lei. Khrista dage surrender tew ra hangge chang de lei. Jisu Khrista ze anui gu kaheguibe de lei. Anui gu goal tewphui gai rabe peu de lei. Zane anui hangge hetua nzi gai rabe peu de lei. Anui tat tibe ge tatchu nsia ze bam ne se du. Wang dai rabe gane, tat mi ra, wang dai rabe gane, pie ze nche pie ze, anui tatbe ge, peize luaimi zun gai ra hangge anui ringting ze kau ra de lei. Namai kum ane, anui gu goal, zane anui gu resolution ze, Hera dage pe gu kam gai lu ze, Jisu Khrista ne anui gu mentor, zane anui je keteitewbe peu, anui mpui zu gaibe peu chang kam ra tew ke lei. Chau gume, henai kum 2026 tingkum 2026 gu hangge resolution tew lube kau la de mei. I nzikum lei ze, a gu resolution ze tew lei. Resolution ze tew dibe ge wangchangbe lei ze lamui lei. I Hera du tuakeu lei. Zane wangchang lak tibe, a gu resolution wangchang lak tibe lei ze bam lei. Aize Hera gu plan, Hera ning di lau de lei ze i lu gai lei. Kane, nang gu resolution, nang namai resolution teleu mak bam di zai na, nang gu resolution ze namai ge teleu la bui ri lei. Nsumai ge teleu ra bui ri lei. I lei ze, New Year pat ra suage, ndanai, nzinai ge a gu resolution de i arunne kateleu de lei. Arunne teleu gai lu ze, i lesi rokpat kai lu ze, kedieu kai lu ze, Hera dage i pe gu kai lei, a gu resolution ze. I sa mak ku lei, a gu resolution ne de kau mei za. Zane nang lei ze namai ge nang gu resolution ze teleu le bui lei. Namai mui lei ze teleu le bui lei. Nsumai lei ze teleu le bui lei. Teleu lu ze nang Hera dage pe gu kai lau. Hera dage pe gu kai ze, namai kum i ne tewwang rabe ge, i ne ka ze bamme, a gu raka, a gu goal ze ai de lei. Kacheube ze nang resolution ze teleu le bui lei. Kelum ze Hera dagene, Hera kaningbe ge tew ra hangge nang kelum ze, namai kum tingkum tewwang ra hangge, nang tew lu lau. Peize mihaimena Hera gu kela hetua yibe lutau kambe tingkum chang ra hangge, pei anui nran ze bam ke lei. Peize mihaimena Hera ning ge lunggaibe tingkum chang kam ra de lei. Zane, peize mihaimena pum yibe, zane kelak yibe tingkum chang kam ra de lei. Peize mihaimena dage tesibe, suibe, kaheguibe tingkum chang kam ra de lei. Peize ngking anime, aizeumena apui apeume dage Hera gu kahingnambe, Hera gu plan, Hera gu purpose, Hera ne tew ra hangge nang ringting ge ning gai ze bamme leine ze, namai kum 2026, tingkum 2026 kum ane, Hera ne tâ ning dau lakbe, tâ keyibe, tew ai ze, pe gu plan, pe gu purpose luigum ze, nang ringting ge, a ringting ge, peize tewwang gaibe pei chang lau, zeube ze, mihaimena dage i Hera ziegene, Jisu Khrista ziegene, penui gai de lei, tew na zu tua de lei.